Bokić, drago dijete. Kako mi drago što smo opet zajedno. Danas učimo boje i oblike. Wow! Idemo! Žuto srce. Crveni trokut. Roza zvijezda. Crveno srce. Narančasti trokut. Plava zvijezda. Ružičasto srce. Zeleni trokut. Plava zvijezda. Plavi broj 1. Žuti broj 2. Zeleni broj 3. Super dijete, to je bilo lijepo. S vama bili Đađa, mama, Kids.